Naimbag ngagsapa iti amin nga dumdumngeg ditoy 104.7 FM Radyo Sagada. Dito ni Gwen Apo ako mapkablaaw iti amin nga dumdumngeg iti Cordillera iti Ilocos Region ken iti Region 2. Alipus-pus ko ang kainliwan. Orasan manen apo para iti programa nga Sagada MDRRMO on air. Dito kat programa iti kada Wednesday oras ti alas 11. Kat sagod kanda tayo manipod iti gobyerno lokal ti Sagada. Kat nga ro ditang Wednesday, July 15, holiday, o di ba? So nga greetings kadagiti mga opisina nga naka-holiday itata. So, ti topic tayo ket kun nakareditat tay maisilpo iti climate change adaptation para kadagiti gardinero mannalon ken manguuma ditoy Cordillera ken iti siyempre nangruna dagiti listeners tayo ditoy Radyo Sagada. Ayan. So, itata, ano ba ang mga sangsangwen tayo, no, tungtungan iti climate. So, itata ket typhoon season, ken adati balaag ti pag-asa para iti El Nino. Typhoon season dito'y Cordillera sa iti panahon iti July, ingga na iti August. Dita apo nga marikna tayo ti panag-adu ti bagyo nga sumsumarot iti Cordillera, no. Dagito iti time nga kadawyan at dati aglandfall kadagiti bagyo. Dagitiin mon unang bagbagyo iti mon unang months ket handa unay nga aglandfall. So iti September dita naapo nga marikna ti kaadwan dagiti typhoons nga marikna tayo diti Cordillera. Ken October to November o dita naapo di tiyempo nga dakkel dagiti posibilidad dagiti bagyo nga sumrek ket super typhoons. Dito iti peak intensity ti typhoon season iti Pilipinas. Ken iti bulan mo ti Disyembre haan unay ti posibilidad ti bagyo ngem adda dagiti bagyo nga dangerous kanada iti English. Ket nga rod ito tungtungan mo iti El Nino ako na ti pag-asa iti third quarter dayto nga tawen. So third quarter ket August, September, July, August, September ayo na kumaro daytoy El Nino ngem kunamot lang ti pag-asa hangag patungga iti third quarter no di ket umirteng iti fourth quarter ken posible pay nga bumalasyo iti tawen 2027 iti first quarter. Yan. Kaya importante kapag ayam dijay tungtungan ti climate change adaptation. Daytoy proactive. Kahit nasa uwan sakbay nga mapasamak nga reactive. No dijay bayat nga damang mangyari sa tayo to agak action. Ano? So proactive nga addang tapno makasayan ti risgo ken agtuloy ti pangkabyagan nga nakabatay iti agrikultura para kadagiti gardinero manguuma ken mannalon adati kasapulan nga panagbaliw iti cropping system iti panag-usar iti danom ken uray iti management tayo kadagitoy taraken tayo tapno garod kabailan nga sangwen ti bagyo ken posibilidad ti tikag. Ayan. So, tungtungan ti vegetable gardens, dito'y stress management. Ito po, very simple, mabaling nga agramid iti agusar iti banana leaves, dagitoy rice stalks nga pang mulch. Tapno haan nga dagus nga mamagaan
iti daga, iti naglikmot, dagiti da mula tayo. Amo tayo mo dagiti apo no agpalagi paklaeng ta karkaro dagitoy damet akin kayat nga mang ipadas iti panagmula iti backyards da panagmula kadagitoy da flower pots ket mayat daytoy nga adalan ken denggen daytoy tungtungan iti climate change adaptation kasilpo iti panag garden no pagmula iti naten. Ket laksid mo't lang dita mulching apo ket mayat nga i-practice daytoy intercropping. Nya kahit nasawan ti intercropping jag mula kati sabay nga agduma nga mula at kakaabay dagitoy tapno garud makasayan ti panagwaras ti peste ken tapno ad-ado ken nagduma-duma ti maapit. Ket han nga nasaya ti monocropping apo DJ may maysa nga klasen ti mula ti imulam iti nalawang nga diso iti tuloy-tuloy nga iti uneg ti maysa nga taon nga pare-pareho ta nalaka nga makaptan ti peste ken sakit dagitoy. Yan. So, anya ba daytoy intercropping iti tungtungan ti panagmula iti naten. So, tawag dito, agbalin garud nga agduduma ti maapit, sumaysayaat ti kinataba ti daga, ken maksayan dagiti konsentrasyon dagiti peste iti manulaeng nga mula. So, dagiti may suggest nga ituran ti intercropping wano pagsabay garud nga panagmula iti agduma nga klasen ti nateng ket dagitoy sumaganad dijay main crop ket mais ti intercrop mo no inayon mo iti nagbabaetan dagitoy mula nga mais ket butilas wano beans apay daytoy beans ket agkalatkat ijay stalks ti mais tapno makatipid tayo iti space karkaro dito sagada nagbasit ti kadagaan nagbasit pa lang DJ mabalin nga mulaan takaaduan ket kabanbantayan napateg nga maximize DJ space para iti garden para garud iti maimula. So ayan, corn ken beans taapay DJ beans ket nitrogen fixing ket daytoy met mais ket nagrawot iti nitrogen. So no inayon mo ti butilas iti mais tulungan ng pakanen ti kasapulan dijay mais mo nga nitrogen. May kadwa nga suggestion daytoy kamatis ti main crop nga mulaam iti nagbabaetan damet iti basil ken dito'y sabong nga marigold DJ basil ket abugan na ti aphids ken white flies kapo ije angot na dito'y met marigold tinangruna nga abugan na dita apo ket nematodes dagitoy da snail o slugs nga mangkakakan iti bulong. So, anya ti itulong ti kamatis ken basil ken marigold iti maysa ken maysa. Dijay kamatis ket narawot met laeng iti nitrogen ken potassium tapno mayat ti panagbunga na ken panagtubo na. Dijay basil ken marigold ket papintasan na met dijay kabailan daytoy mula nga kamatis nga maka-recover ken mangpaadayo iti sakit ken peste. Okay? Ti maikatlo nga recommendation ket tarong ti main crop nga ti intercrop tayo ket beans ken sili. Daytoy butilas ket papintasen na ti kagagalad ti kinataba dijay daga ken manen daytoy sili abugen na met dagitoy peste nga kumapkapet iti bulong. Ti bulong sabali manen dagiti peste nga dayti daga agkapet iti trunk dagiti mula. Nyon.
So, ti eggplant, kadaw yan nga narawot mat lang dayta iti potassium kan nitrogen nga isumet ti isupply di jay beans, no? Ti nitrogen. Kasi ako natay tatay, nitrogen fixing ti beans. Ti may sama na nga recommendation kat petchay, ti main crop, tapos ti intercrop tayo kat radish, wenno kangkong. Daytoy radish ket napardas metlaeng nga mature haan nga nabayag anya ti kasapulan tapno maapit daytoy ken dijay kangkong tumulong nga mang-cover iti daga tapno haan met nga dagus nga mamagaan ano kay sabi nga natin kanina bagyo ken tikag ti sabay nga sangsangwen dagiti manalon ita nga panawan ditoy Cordillera. So dayjay petchay kasapulan na lang ti nitrogen daytoy met radish tumulong nga mang palukneng iti daga bayat met nga daytoy kangkong pagkaputan na bulong ket tumulong iti panang conserve no wano mang preventive iti evaporation ano panagmaga ti daga yan so bakit nga ba sila pares-pares apay nga agbagay da di ba so eto DJ legumes anya ti legumes daytoy beans mani munggo ket nitrogen fixing at benepisyo manipod iti mailaukan ti beans, butilas ken munggo dagiti mulang corn, eggplant ken tomatoes nga narawet ko nakarod itatay iti nitrogen. Daytoy met root crops, kamuti, radish ken dadumapay ket tumulong garud nga naganan palukneng iti daga. No nalukluk ng ti daga, nasaysayaat nga sumrot dagiti vitamina, dagiti nutrients, maripot iti ruwar, sumrot iti daga, ken kastamet ti tungtungan ti oxygen. Ano? Sumrot iti daga, gaputahaan iso na nga natangken, an iso na nga nasidsid. So, day tamet ti itulong dagitoy root crops, ano, iti garden. Dagitoy met leafy green vegetables kasi iti petchay ken kangkong ket syempre naparpardas nga maapit ken ag-provide iti gaputan na bulong ag-provide iti ground cover tapnohaan nga napardas nga mamagaan dagitoy da ti daga ano nga iti tiyempon ti tikag. So dagitoy damot herbs ken dagitoy sabong kas iti basil ken marigold ket tumulong nga mang-abog iti peste kasamot nga mang awis met kadagiti kunatayo nga pollinators. So anya dagiti pollinators dagitoy the bees, dagitoy the butterflies ken tumapay. So yan po yung nutrition logic pa na tayo, no? Iti tungtungan to ti intercropping. So, laksid gayam apo iti herbs ken sabong, mabalin mo't lang dagitoy alliums nga kunada, ti garlic, ti onion, anya nga tumulong mo't laeng nga mang-abog iti peste. Ken dagitoy nga klase nga mula ket haanda nga narawet iti nutrients ano dito basil, onions ken garlic. So laksid met lang dita mayat met lang nga inaynayon tayo iti panagmulmula tayo di konsiderasyon iti kunada nga perennials dijay inmulam ket mabayag nga manong atawan sa kanto sa manong atawan nga agap-apit ka sorry hanga dijay manong atawon sa kanto ag-apit. Iti unod ti manong atawon ket tuloy-tuloy nga makaapit ka. So dayta ti perennials. Nya ti examples na apo ti perennials dijay saba, ti kape, ti manumet laeng nga fruit trees. Anong tawag doon? Avocado, bayabas, dagita. So ag-provide that ti shade. Dayta mo tinangruna nga papel dagitoy da nga
klase ti mula. At provide that the shade can create iti microclimate iti uneg ditoy ayan ti garden nga tumulong no ipares tayo dagiti da short season nga crops kasi iti kamote yan so yun na ganan dagitoy da nga klase ti mulmula nga naibaga itatay fruit trees, kape, saba, may nayon gayam apo ti cardis, ti mayat lang iti cardis, gaputa, legume isuna, ngam, perennial, kahit nasawan, haan nga one harvest lang, tuloy-tuloy iti more than 2 years, kat tumulong matlaang iti nitrogen, nga kasapulan dagiti, taduma nga mula. And then, mayat-mat lang nga inayon tayo para kadagiti agtartaraken iti livestock daytoy panagmula ti Napier nga ruot. Okay, so dayta apo ti itsuran ti tungtungan ti intercropping. No mayat-mat lang nga i-consider daytoy tungtungan iti perennials, manen anya ti perennials daytoy perennial legumes kasi iti cardis, fruit trees, kasi iti bayabas, citrus, avocado, kape, saba, nagitaket tumulong matlang iti soil erosion. So, ito, tungtungan iti panagtutudo, tungtungan iti typhoons, kat dagito'y ramot da, tumulong nga mangtengal iti daga, nga mailaylayos. Yeah? And then, tumulong matlaang nga at tengal iti danom, titungtungan matlang ti El Nino. Ken, ito nga, haan nga may nga panag-apit. So, at least, mas tuloy-tuloy nga at dati crops nga mabalin tayo nga alaen. So, dayta apo ti importance ti intercropping, karkaro itatangarod nga sangsangwen tayo, titungtungan ti panagbabagyo, dito'y Pilipinas, ken El Nino. Okay, so tungtungan mo iti panagtaraken iti baboy, niya pa itong livestock niya. Kasapulan iti panagsagana no adamanen ti bagyo ken adda ti tikag. So number 1 dijay shelter. Kasapulan nga no i-check tayo dagiti babalay tayo. So layon tayo nga i-check mat lang dagiti kulungan dagitoy da baboy tayo. Maprotektaran kontra iti napigsa nga angin, maprotektaran iti panakalayos ken ito syempre maprotektaran damet laeng kontra iti posibilidad ti sakit nga agtaod iti danom ken iti angin. Then syempre DJ pa nag-stack ti kanenda. Dati gamin naruam tayo nga adda ti feeds ni tapan tela gumatang na kwartam so ti pakan mo iti taraken mo. Pero para dagiti at practice iti organic dagiti adda ti taraken dang kalding ken dumapay mayat nga talaga nga adda ti Napier. Kasi mabalin nga apiton daytoy idulin at isuti ipakanton iti tiyempo nga awan ti mabirukan nga maipakan. Panahon ti tikag, uray ti panahon ti panagbagyo nga nagrigat na panagbirok ti ipakpakan iti taraken. Ay na napadpadas may dayta nga iti minsan nagbiyahe nila kay Cook kay awan ti mangkita ka dagi kalding ni babasit pa'y dagi duwa nga anak ko nga lalaki. Nagkaputi kami amin na tapan nagbirok ti apan ipakan iti taraken nga kalding. Pwede namang itsagsagana may announcement ti arrival ti maysa nga bagyo. So mabalin bet nga isaganaan ket daytoy silage namagang Napier grass ken dumapay nga kantanen garo dagitoy nga taraken ket maala tayon maidulin, may pamaga, ken maipakan kadagitoy da nga taraken. Ito na. Okay, para iti rice production, kadawyan kada tayo gamin ditoy sagada,
ket imiminti na tayo nga nababasa kanayon nga dapat ti danom iti taltalon. Ket adda DJ pa nag-aadal nga kunada ti pagay ket saan met nga aquatic plant dayta nga kasapulan nga the whole time nga masiksiken na ay pagay ket nababasa na niluta. So mayat nga i-practice DJ alternate wetting and drying iti taltalon. Karkaro iti panawan iti ito nga no sa El Nino. Pero nagadudag iti umamak tagapugaro ti El Nino, gaputatika, gaputawan pagapuan ti danom. Apengay nga i-drain ko DJ talon ko. Anya nga iti pagapuanan tunti ti next nga naganan ikabil ko nga danom, o di ba? So importante no kada tayo dito DJ kaugalian nga ibingay ti danom nga mabalin nga di talon mo laeng ti adda ti danom na ket di talon di kaarubam awan ti danom na. Yan. So syempre tatabaro nga technology adamat di kunada nga climate resilient rice varieties adda di drought tolerant napigsa ti kagagalad dagito nga mula iti drought ken adamot ni flood resistant nga uray no malalayos gapo iti napigsa nga bagyo dayta enti taltalon ket anda nga madadamel. So ito po ang mainayon ni tatungtungan ti panagmula iti pagay. Umiti amin nga klase ti crops importante nga ag-i-adjust tayon iti planting season kasi nga adadagi jay panagbalbaliw tapno maiwasan nga agmula tayo iti peak typhoon months. Pero ngayon, dito yung peak typhoon months nga datin nga marikrik na dito ay Cordillera ket isumet tinagbalaagan ti pag-asa nga panaglugi ti El Nino nga posible nga umirteng ingana iti maudi nga paset ti tawen. Ket ayan so importante na lagi tayong naka-tune in. Amuan ti updates kasi po iti weather ken maikadwa importante apo nga kanayon metlaeng nga maki-coordinate iti local government unit para kadagiti early warning manipud kanyada. Syempre ken maikadwa daytoy tungtungan no adda ti suporta ken tulong nga mabalin nga maitedda. Kunyari, adda di times nga adda di seed distribution, kanda dumapay nga pagnumaran dagiti gardinero manguuma ken manalon. Kata dayta nga rod ti ababa nga maibingay iti panawan ti programa nga sagada MDRRMO disaster risk reduction ken tungtungan iti climate change adaptation. Para kada tayo ken para iti makinkayat nga mangipadas met iti panagmula nasayaat nga ikombinasyon tayo ti nainsigudan nga kaamuan kadagiti moderno nga praktika ken kaamuan para nga rod iti climate change adaptation. Ket adadagiti programs at dagiti posts tayo iti Facebook, YouTube kan iti website ti Radyo Sagada. Mabalin tayo latang nga sublian at your convenience on your demand ket kitaan no anya dagiti nga suggestions adal nga mabalin tayo nga kitaan ka dagiti nga pages. Okay, kat nga rod, paset dito nga program, apo ti panang ipadanon, met kadagiti updates, manipud iti gobyerno lokal. Kat dito'y importante nga maysa nga iso ti pagdagsanak, ita nga agsapa, dito'y meeting nga naangay idi Lunes. So, dito nga meeting, kat misa nga consultation nga inpaayab ti Office of the Municipal Agriculturist ti Sagada. Daytoy ket kasilpo
iti tungtungan dagitoy sakit ti baboy, ano? Nga manipod iti umuna nga paset ti Hunyo nga naipakaammo. Okay, so dito nga consultation nakipaset dagiti barangay officials, dagiti bao, dagiti hog racers. Ket ito nga dahil sa mystery sakit nga sumaksaknap kadagiti taraken nga baboy ditoy sagada. Ket ginundawayan met lang ti OMAG nga ipakaawat nuan niya dagiti palagpagalagadan. Tama. Regulations, mainaig iti African swine fever. So muna, ti pakaawat ti OMAG, kunadat, diela ang may isang opisina ti Department of Agriculture, sadyay Baguio, ti mabalin nga makaibaga no ti maysa nga sakit ti baboy ket African swine fever. Bueno, ASF. Kasapulan ti sample manipod kadagiti agsaksakit nga baboy tapno matesting iti laboratorio da. Adati rapid antigen test mono daytoy rat nga usustaron da ngem kasapulan lata nga ikumpirma ti DA. Yan. Okay, so kunada in kaso dati ASF ket kaya tayo nga ag-dispose kadagiti baboy nga mature, ano, pwede na lugi ka kung pakakainin mo pa ilako mon. So kunada mabalin nga ilako ken ibiyahe dagitoy nga baboy manipod iti ASF affected areas paapan kadagiti da dumapay nga ASF affected areas. Ti maiparit ket timang ibiyahe kadagitoy nga baboy manipod iti ASF affected areas iti lugar nga saan nga apektado ti ASF. Yan. So, next question. Kasano biyahe kami, nagado nga checkpoint. Ket adamet dagiti permit, diba? Hangkamot nga basta-basta nga gibiyahe ti baboy, no awan ti dokumento nga awit mo. Ken namang panatnot no ay nati mapanan na. Yan. Ken manen in unay-unay ti OMAG nga kinakasapulan nga paibtengan ti biosecurity. Tapno dakdakkel ti posibilidad nga ag-survive dagitoy nga taraken. So, ayan, ano na naman yung biosecurity? Han mo nga pakpakanon dagita taraken mo ti arasaw. Ano amo nga dati sakit nga nakanayon dita arasaw. May kakaro ti ASF apo uray pa maluto, ano? Haan nga kaya ti luto-luto ti panangpaksyat dita ASF. May kadwa ti pagtalinaeden nga nadalos ti uneg ti kulungan ken ti naglitmot dijay kulungan nadalus ti danom nga painom kadagitoy taraken ken importante nadalus dijay tao nga apan agpakan ken agdalus nadalus dijay bado na sakbay nga mapan agpakan ken agdalus ti kulungan. Ket nasawen apo haang nga dijay ano makita ti rugit iti bado no diket agsukat ka iti presko nga badong hanga ano nga inusar nga napan iti kaarubam wenno napan di may nga ili sa kanto agdiretso iti kulungan bawal yon. Kastamet nga no nagapuka di kulungan agsukat ka sakbay ka manen nga mapan iti ruwar ta baka dati awit mo na sakit manipod ijay kulungan mo nga maialis iti sa bali. So ayan po yung mga inyunay-unay ti OMAG nga root nga tungtungan iti biosecurity. May kapat
sigida pa ng report iti OMAG no adda ti obserbasyon nga agsakit dagiti baboy. Okay? Hanga di jay chismis na lang. Handa po nga aksyonan ti chismis. Kailangang mapangkayo di office, i-report yung ibagayo, mayat adda ti pictures, mayat no adda di jay kompleto ti date, ipakita yu anya dagi jay sintomas nga naobserbaran nyo kadagitoy nga taraken nyo. Kan ti maudi, mabalinpay nga agpa-ensure kadagiti taraken. No, anya dagiti requirements tapno maalam ti benefits mo manipod dita nga insurance ket mapangkayon di OMAG ta saludsudan nyo isuda. Ket ngarod, iti napasamak nga tungtungan laksid iti input iti OMAG ket inlawlawag nga kumaket maipan nga ro dagiti samples ti saksakit nga baboy iti Baguio tapno matesting ngem nag-alod dagiti manong nga agtartaraken ti baboy iti unaffected areas, unaffected barangays ti Sagada. Nakunada nga maitkanda kuma iti inem nga bulan nga mangi-dispose, mangilako, mangparty, ken mangibiyahe kadagiti dagarod tarakenda. So, umamakda nga saan nga mairami dagitoy in kaso at dati positive ito'y dagarod samples nga maipan iti Baguio iti sakit nga ASF. So nga rod nga inpakaawat ti OMAG nga saan nga absolute daytoy lockdown nga mangmangeg mabalin nga ibiyahe latta no agturong iti red areas. Ulitin natin, mabalin nga ilako dagiti baboy iti nga agsaksakit, uray tupay no positive iti ASF, iti areas nga positive matlang iti ASF. Siyempre, kahit damot lang nga mga antikarni ti baboy. Di ba? Adamot lang ti kasapulan nga yaramid, iti Cordillera, dagiti rituals. Ayan? So, tubngaron matlaang dagiti manong opisyal, ten uray ti OMAG, dito nga daw. Takasanumat dagiti dadu mga lugar nga adaan iti Tarakanda. Ayaw nating ipatesting. Sasalakniban tayo di jay Taraken tayo. Ng pasanumat dagito'y dagarod kayat da nga agtaraken ken adan ti Tarakenda. Kaanon ton nga mapatal na dagiti saludsod. Kaanon to nga mapatal na dagiti amak. No mystery disease after over a month. Diba? Hindi lang naman iisa ang nagtatarakon ng baboy. Diba? So, yan yung debate, the question na napasamak dita nga taripno. Anyan nga rod ti aramiden. Ken anyan nga rod ti sakit. Hindi yan masasagot ingga na matesting. So, kung nati OMAG, tapno biruken ti balanse iti kidaw dagiti adati Tarakenda pay lang iti unaffected areas ken ti kidaw met dagiti adda iti affected areas that nukumaro ti kasasaad nga umadu ti reports dagiti baboy ang matmatay ken nagsaksakit awan ti mabalin dagiti hog raisers ta inkapilitan nga ipatesting dan dagiti samples. Iti kastoy mamurdungan dagiti saludsod ti mystery disease ken kaamuan ken maamuan no anya ti umanatop nga addang ken paglintagan policies nga surutan. Okay? So, sublian tayo, Idi June 9, manipod iti barangay Ambasin. Ti kaunaan nga report, ti panagsakit ti baboy. Ngem nasapsapa pay, nga addan ti observation, ti panagsakit, dagitoy baboy. Obserbasyon, nga biglang, han nga mangan, inmapsot nga mangan,
Di syempre no, ang kamangan, kumapsut, DJ baboy. Then later, makita dagiti nalawa, nga pink nga rashes. Iti pudil dagiti baboy sa danton. Awanen, di ba? So, dagiti addang ngay rami dagitoy nagsakit dagiti baboy dapat syempre in kalidad dagiti natay. Ang problema dagiti daduma ket iti disposal hanmet nga nauneg. Ita ipalpalawag ti diti omag nga masapol nga ikaot dagiti da natay nga baboy gapu nga rod ito'y misteryoso nga sakit iti uneg ti 6 feet hanga 6 inches. Ayan. Tano na rabaw, mapanti na do mga taraken, kasi iti aso, kasi iti manok nga mangkaot. Sumngaw, ti angot, kanda dumapay nga rumwar dita, mapan tingilaw, mapan iti sabaling nga kulungan, mapan iti lamisaan, mapan iti radu mga luglugar, no sa dinoket, mabalin nga maialis o no, maiwaras ti sakit. So, tira duma, tingkastada, idi si bibiyag pa lang dagito nga baboy, kat makikita rin dagiti St. Thomas, pinartida. Inlako dati karne. Tira dumain si dada nga bukbukod da. Tira duma, kat inaramid da nga utag. Okay. Ang problema, dahil mystery disease, hantay nga mo, no anya da ito'y, paano kung ASF? Dagita utag yu apo, nuin padawat yu iti sabali, niluto na ijay balay da, dijay arasaw na, in pa ka na ijay taraken na nga baboy, kut ASF positive gayam. Apo, panagkarod, di siya pa nagluto, kata na nga patayan, ti virus, ti ASF. Di na ialisan. Iso nga pa na da, ditang consultation, kung nanti omag, ay kat ano sa inyo nga kaninyo dagita, utabi yung da kayo lang. Bueno, ija unod, ti apektado lang nga barangay. Saan yun pa lang nga ipan, bueno, ilako, bueno, ipadawat, talagiti barangay, nga awanti, agsaksakit pa lang nga baboy. So manipod ijay ambasing ket addan dagiti naapektaran ijay dagdag dumang patay dito sentro Sagada nga iti kaudyan nga report ket adda ijay balugan. Maikumpirma paylaeng iti report ijay may nga barangay no anya daytoy no talagang adda nagsakit wenno maanpay. So kabayatan dagitoy mangmangeg nga sakit ti bulsa, sakit ti baboy ket nangirwar ni Felicito Dula daytoy mayor tayo dito Sagada ti executive order kunana iti executive order na malapudan dagiti tiga sentro dumapay nga affected barangays nga gilako ti baboy, karne ti baboy, tinaiproseso nga karne ti baboy, kadagiti saan nga apektado nga barangay. Kastamet nga nagbalaag dagiti kabangiba nga munisipyo, iti Busaw, Bauco, Bontok, nga saan pay nga gumatang iti baboy, karne, nga iproseso nga karne ti baboy, manipod iti Sagada. Ngam, ti makapadanag dito, ito nga, saan mo't nga ma-check, no anya ti baryo, no lugar nga nagapuam, no apang kagumatang dito ay sentro. Dapat ipadas yo, dagita nagapu iti tatitupan, dagita nagapu iti northern, no may kayag market dito, ito sa lusudan da ba? No anya ti baryo, haan, di ba? Tati aglaklako, agilako ti amin nga dati iawat na nga kwarta. So, DJ customer can be anybody from any barangay and any munisipyo na in may ditoy Sagada. Ayon. So, adalata ti risk. No matter no adadagitoy balaag, adadagiti orders nga inwar ti agduduma nga munisipyo mairanod ti
executive officer tayo dito'y Sagada. Ending daytoy consultation na napasama kini Lunes sa Takuilan nan kasasaad iti umay nga lawas. Yan, dahil everybody wants to be pleased, everybody wants to be considered, nya ngay ending sa Takuilan. Wala pang eleksyon. O pa eleksyon sa Takuilan, anya. Anyways, taisuti nya na ganan. Mangituding garod no anya ti addang nga iaramid ti omag. No kumaro ti kasasaad kunada iso nga sa Takuilan. Meaning manayunan dagiti ad sakit, matay. Ket anya urayin tayo ba nga maapektaran ti 19 barangays ti Sagada sa tayon to ko ng kinmaro ti kasasaad. Yan. So, sa Takuilan, wala po akong masasabi sa Takuilan, taday tamat ti mangikadeng iti sumarunong nga aksyon. Kasi alam natin, anyaman daytoy nga sakit, uray iti sakit iti tao, kasapulan ti gusto nga diagnosis. Di talaang nga mabalin nga agiyaramid ti uman natop nga addang patakaran ken panag-agas. Meanwhile, naksid iti sa Takuilan, biosecurity kapagayam. Biosecurity is the key. Itapay ti ibingay tayo kan manan ipalagip tayo no dati na observe yung nga sakit dagiti baboy yung i-report yun na po iti omag dagita barangay dagiti bao ket ibagayon kanya kasi sayang ti puunan, sayang dijay mabalin nga ganansya. Garud na imbag nga agsapa manen iti amin nga dumdum nga iti 104.7 FM Radyo Sagada. Kas na ibaga kita tay, kaduan na kami dito'y tangatang, ken kaduan na kami metlaeng kadagiti social media pages ti Radyo Sagada. Oras tayo apo 44 minutes after the hour of 11. Ang tabayanan alas 12 ni Partner Simbay para kadagiti damdamag.